The call of the shofar, at the center of so many central events in our heritage. Two explanations on the meaning of the shofar from the Hasidic masters. אמר הקדוש ברוך הוא אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, און אמרו לפני זכרונות כדי שיעלה זכרונכם לפני לטובה, ובמה בשופר. דער ביאור בזה האט מען פון דעם המשך הידוע פונעם רבי מהר"ש וואס ער ברענגט דארט אראפ צוויי משלים אויף דעם ענין פון תקיעת שופר. איין משל בשם הבעל שם טוב, און צווייטן משל בשם רבי לוי יצחק בארדיטשובער ווי שוין נאכגעדרוקט דער המשך. וואס דער משל פון בעל שם טוב איז, אז בשעת ס'איז געווען א בנו של מלך, וואס דערנאך איז עלה ברצון המלך אז ער האט אוועקגעשיקט דעם בנו כדי ער זאל מוסיף חכמה זיין אין א מדינה רחוקה, און דערנאך האט דארט געווען מצד סיבות האט דער בן מלך פארגעסן על אביו המלך און מנהגי המלך און פארגעסן אפילו דעם לשון אין וועלכן מ'האט גערעדט אין עיר הבירה מיטן מלך און מיט אנשי העיר הבירה. און דערנאך אז דער בן המלך איז חזר לבירת המלך און וויל צוקומען צום מלך לאזט מען זיך אים ניט צו, ושכח כתב ולשון, ער האט פארגעסן דעם לשון, אט אט דעמאלט וואס טוט דער בן המלך, איז ער צועק בקול, ביז וואנעט אז די צעקה דערגרייכט צו אביו המלך, דערקענט אביו המלך אז דאס איז קול בנו, און אט אט דעמאלט נעמט ער אים אריין צו זיך אין היכל המלך, ומלבישו ומנעילו ווי ער איז דארט ממשיך אין דעם משל. דערנאך איז דא דער צווייטער משל, אז בשעת ס'איז געווען א מלך וואס איז געגאנגען ביער און האט פארבלאנדזשעט, און דערנאך האט זיך געפונען א חכם וואס האט אין אים דערקענט אז דאס איז דער מלך, במילא האט ער אים באוויזן, אויפגענומען, דערנאך באוויזן די וועג און האט אים געבראכט לעיר הבירה, און דערנאך לאחרי זמן אז ער האט זיך אויפגעפירט, דער חכם וואס האט אים געבראכט דעם מלך שלא כרצון, איז געווארן אויף אים א העדר הרצון פון דעם מלך, ביז וואנעט אז מ'האט אים פאר'משפט, איז אט אט דעמאלט בעט דער חכם אז מ'זאל אים ערלויבן ער זאל אנטון די לבושים מיט וועלכע ער האט דעמאלט געטראפן דעם מלך, און אויך דער מלך זאל אנטון די לבושים ווי ס'איז געווען דעמאלט ווען ער האט זיך געטראפן מיט דעם חכם ביער, און ער האט אים דעמאלט ארויפגעפירט אויפן דרך המלך. און דאס איז אויכעט דער נמשל ווי רבי לוי יצחק בארדיטשובער איז ממשיך, אז ס'איז געווען דער אייבישטער הלך על כל עם ולשון און האט געוואלט מ'זאל נעמען תורתו, און קיינער האט דאס ניט גענומען, ביז וואנעט ער איז געקומען צו ישראל עם קרובו, האבן זיי אנגענומען תורתו, און דערפאר בשעת ס'קומט בראש השנה ובמה בשופר, בלאזט מען בשופר, על דרך ווי ס'איז געווען די תקיעת שופר בשעת מתן תורה, דערמאנט זיך מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא אז ס'איז געווען דער זמן וואס החזירו על כל אומה ולשון און ער האט עס ניט און זיי האבן דאס ניט גענומען און דווקא ישראל עם קרובו האט אים האט גענומען די תורה פון זינט דעמאלט אן איז ער מוחל כל הענינים און ס'ווערט צוריק דורך דעם תקיעה במה בשופר בראש השנה דערמאנט דאס דעם שופר פון מתן תורה מיטן מעמד ומצב פון מתן תורה. וואס דער חילוק אין די צוויי משלים איז, אז דער ערשטער משל באווייזט אויף א ענין פון א פעולה פון דעם בן המלך וואס ער שרייט מיט א צעקה גדולה כלה פנימה, וואס דאס דערמאנט דעם מלך דער קול שופר. פון די בן המלך, דערמאנט די מלך אז דאס איז קולו של בנו, וואס קולו של בנו אז דאס איז דער ענין התשובה. בשעת ער דערנאך דער קומט דער צווייטער משל, דער ענין פון מתן תורה איז דער ענין התורה, וואס דאס באווייזט אויף א ענין פון חשיבות, וואס דאס איז אויכעט די ביידע ענינים ובמה בשופר, אז סיי דער ענין פון תמליכוני עליכם, וואס דאס איז געווען אין איינע פון די משלים, סיי דער ענין פון יעלה זכרונכם לפני לפני לטובה, ווי דאס איז געווען אין דעם ערשטן משל, איז במה ווערט דאס ביידע זאכן אויפגעטאן, ווערן דאס אויפגעטאן דווקא דורך ענין השופר.